Mis sa ise arvad, mis asi see võiks olla? Mina ei tea. Seda ma arvan. Kas ma võin kolme? Kas ma võin seda võtta? See on mingi võrksärk nagu Uno Turhapura. Mis asi? Uno Turhapura oli üks üks näitle või sõike tegelene. Ei taha seda selga panna. Kas ma võin kapsali selga panna? Ma teen Iron Man 3. Ma peaks kümme oma peegist. Kümme oma peegist. Tere väike mees. Mis sina siin teed? Väike Peetrika. See tüüp ei tahaks eriti kaugele minna. Kuhu sa lähed? Võtta tuu! Seal on Paul. Ma show algab 30 sekundi pärast. Aga mul on 20 minutit või natuke vähem. Vaata, ma vajan seda kõiki. Ma ei taha sulle anda. Okei, Jere, sa oled olnud Ma ei anna sulle seda kippi!
kui sa aitad mul otsida aarte üles. Ei pea, siin pole, sa ise joonistasid selle. Ja sa ei pannud mingit aaret. Ära valeta. Show algab 90 sekundi pärast. Ups! I got it. No, no, boom. Siin siis ma show, eks ju. Ja ma show ma kavatsin teha üks asja, et ma teen ise ka nagu ma show'd. Nagu näete, inimesed siin ma show'ks. Tüüp! Kas tuled ma show'sa või? See tüüp vist ei tule, ma tean, et see tule. Ma ei taha seda Pipperit filmida. Mida? Mul on pissid. Näit! Mis? Mina tõen ka, et näit! Mulle südamaks. Kõkõ! Esinele! Kuule! Tule esinele! Mis palet see veel on? Näite nüüd! Kuule on nii palju, kuule kooli finaalis, nii uuesti tegite pisti nii palju. Sul on anna umme sünnipäevi, sul on vaja anna külalisi. Täna õhtu sulle ära. Kell on nii palju juba, kuule on pool üks teist. Oota, ütle uuesti, mida sa ennustad? Ma ennustan, Alex leiab endale maailma kõige kaunima pruuti. Aga kus ta võitab selle leiab? Soomest. Ja mina olen Soome kõige kaunim pruut. Mis sa arvad sellest? Ma arvan sellest, et pingede kõik. Ja siis sa kingid oma sellele... Jah, kingid teemalt sõrmuse. Jah, ise kingid oma pruudile teemalt sõrmuse. Kas on video? Sokkis. Aga õnneks ta on ainult sokkides. Miks oli avas midagi, ole paul? On küll, tal on sokkidega. Peske telli ma endale. Mängid väga helju. Piide õlu ära, te pilmi. Ära suitsita. Tead, täiesti adekvaatsed noored inimesed isuvas.
Jah, ma olen poole. Ei, no see on. Pärast läheb YouTube üles. Pärast või te läheb otsa jooksid? Otsa, aah, streamid praegu, jah? Juba upload, aah, streamid. No nii läheb. YouTube tegi oma gaming channeli ka. YouTube tegi nüüd oma selle mingi mängu värgi ka. Ta kas YouTube oli Google? Jah. YouTube, Gmail, Google, mis veel? Jah, pool maailma või. Need on nii palju raha, nii palju kustad kulub. Boston Dynamics ehitada seda roboti. Meil on pangus nii palju raha, et meil kulub raha rohkem pangus hõikuse pärast. Lihtsalt loobib praegu summat, et lihtsalt miljonid kuskil. Ei ole miljonid. 9. klassi lõpus annab pöövara 16, 17. Seal maal ma arvan, saavad veini kätte küll. Ma ei tea, kas seal 18 tehtis. Eriti Bulgaaria. Tüübil üks tegema. Vasti unaaega jälle kui. Küll oli see vahe, et nüüd on nii lõpuekskursioon. Noh, tõesti, et sa lähed Bulgaariasse odavale veini. Süvenevad mingi. Kule hea, et see on... Mis see nüüd maksid ennimiga? 1.05. Kus sa ei tea seda? Võt. Ma rääksin temaga. Nähtamatu sõbraga. Ai, sorry. Tuli tagasi jälle. Jah. Kas sa oled praegu ära või? Sulle peaks paremad tabletid veel kirjutama. Anna, kas sa oled kohanud Henni nähtamata sõbraga või? Kohtunud. Ole ka. Mis ta nimi on? Ütle mulle ka. Ta sulle ei ütle. Ma ei kuule teda mis. Mis ta nimi on? Sul näeva peale. Okei. Viktor Nini küsimus. Viktor Nini küsimus, Anna. Mis on Henni nähtamata sõbra nimi? Anna, vaata, ma mängin klaveret. Mina olen ka klaver. Nii palju lapsi võin klaveret. Klaverum. Näe, Anna, teid filmitakse ka. Klaver. Mina ei taha trummu olla. Klaver. Trum. Klaver. Trummi pulgad on olema. Hakka üks siia kokku mõtlema. Ei, sa võitlas, et kätte... Rokkased ei ole. Sa võit... Niimoodi, kätte ja kõrge. Ära astu mul selle. Ma olen kõva kuidagi. Kõva. Pea kõva poleks. Ei, nii. Sõid filmikus. Anna ja see... Kohukes. Nii ja Mari. Meil on lihtsalt seal lahtine linn ja meil on merejanuline naaber Ženja, kes tahaks väga kaldurit ära süüa. Ženja on kass. No ju vist. Keeruline. Okei. Ma mäletan meeldis. Just. Välja! Oi! Vares kohas, tuleme pigema. Ups, sorry. Teeme tuulevarju sulle siia. Lähme mingit. Kaltsu siia. Samamoodi. Tegi paruka peast minu kõsta. Tundub vist, et siin nagu oleks tuult. Näed, lendabki. Tõuse.
Oota, kõigepealt paneme ta lendama, siis sa saad selle enda kätte, kui ta lendab. On sul viimalt rumi, jah? See tuul on. Aitäh, ma viskan üle. Anna, ole ette vaatlik. Nii, tuul tuli jälle. Ma näed seda tuult. Tunnen, tundlatega. Oota, ma olen päästan lahti. Mis see? Saba on ta liib ikka. Jah. See saba on ta kõik stabilisaator eest. Jää varem seisma, lase nii sama ülesse. Onu, minu olen ja sinni täällä. Seda me ei tea. Tubli. Aga jah. Oota, ohti sa läheb. Ei, anna, jookse. Okei, nüüd on kinni.